الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, марха тӀекхабарх лаьцна, дисина долу марханаш тӀекхабарх лаьцна. Дисина долу марха и массара а тӀекхаба дезаш ду, тӀекхаба ницкъ кхочуш волчо. Новкъахь волуш ахь и даьстина хиллехь, хьайд долуш хьан и дисина хиллехь, цамгар долуш дисина хиллехь, муьлхха а бахьанца юкъара даьллехь марха, и тӀекхабалуш далахь, и ницкъ кхочуш валахь, и марха тӀекхобур ду цо. Цхьа стаг висалц. То есть хӀара категория людей, хӀара нах, хӀара тоба йисалц. Масалан, марха тӀекхабалуш бац, баккхий нах бу, хала ду, я цомгуш нах бу, даим шайца цамгар долуш болу. Цара шайн кафара делчхьана кхачам хир бу. ТӀаккха марха тӀекхабар стаганна, хӀинца и доькъуш дисина долу марха, важа мархий бутт тӀекхабале, мегаш ду цунна и тӀекхаба. Эцу хенан чохь шорта хан ю цунна. Икмалул МуӀаллим аьлла жайни чохь баха. Ӏаишат, رضي الله عنها, марха тӀаьхьататтар хьадиса цу хьокъехь. Ӏаишат, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх: «كان يكون علي صوم من رمضان». Мархий баттахь тӀекхаба дезаш марха хуьлура сан, «فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان». ШаӀбан баттахь бен и доькъуш кхаба йиш ма ца хуьлура шен баха. То есть и ШаӀбан бутт мархий баттах хьалха болу бутт бу-кх иза. То есть 11 месяцев, 11 баттахь и кхаба йиш хуьлуш ца хилла цунна, мел ву 10 баттахь, 11-гӀа баттахь тӀекхобуш хилла-кх цо. ТӀаккха важа мархий бутт тӀекхачале болу хьалхара баттахь, ШаӀбан баттахь тӀекхобуш хилла цо. ТӀаккха иштта хьал хилчи, цо баха, тӀаккха жайне чохь баха. И къамел хьахийчи, «فيه حجة», эс хьадисехь далил ду хьуна, «على أن قضاء رمضان ليس واجبا على الفور». Мархий бутт дӀа ма баьллахь, сразу тӀекхаба дезаш хилар важиб дац иза. ТӀаккха сразу тӀекхабар важиб дац иза, и сразу кхаба деза аьлларг Дауд аз-Зохири ву, цунна хилпало еш. Цундела сразу кхабар тӀаьхьа дац баха. Ну, цо хьалхе кхабахь, суннат ду иза, дика а ду иза, хьалхе цо шен тӀера даккхар. ВорхӀ мархий бутт тӀекхабале цо кхаьбчхьана муьлххачу хенан чохь мегаш ду цунна и кхаба. Иштта, «يحرم تأخير قضاء رمضان إلى دخول رمضان في السنة التي تليه». Хьарам ду марха тӀаьхьатеттар ца кхобуш Ӏаддарра. Хьарам ду цунна важа мархий бутт тӀекхаччалц Ӏар. Иза мегаш дац цунна. ХӀунда аьлча мархий бутт важа шо тӀекхачале, важа мархий бутт тӀекхачале кхаба дезаш ду иза, кхаьбна хила дезаш ду иза. Важа мархий бутт хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, всё, уже, хьан уже тарлуш дац и марха тӀекхаба. Иштта, мустахьаб ду, суннат ду, и тӀекхобуш долу марханаш тӀеккъал тӀекхабар. ТӀеккъал уьш тӀекхабар суннат ду иза. Хьалахь цхьацца кхобуш, масалан, тахана цхьаъ, ши-кхо де даьлча, кхин цхьаъ, иштта кхаба йиш ма ю хьан. Но тӀеккъал ахьа уьш кхабарра, иза суннат ду, иза дика ду. ХӀунда аьлча иза хьалхе ахь хьайна тӀехь долу важиб, фарз тӀера доккху ахь иштта кхаьбча. Иштта нагахь санна хьан дисина денош далахь, ахьа суннат марханаш кхобуш дийнахь кхаьбий-кх хьайн дисина долу денош, масалан, Зулхьиджа 9 дийнахь санна, я Ӏашура дийнахь санна, тӀаккха хьайн доькъуш марха кхочушдан, тӀаккха суннат ял хила сатуьйсуш. Иштта хьал, иштта ахь кхаьбчи, «رجي أن يحصل له أجر القضاء وأجر فضيلة صيام هذه الأيام». Цунна сатуьйсийла ю, шен марха кхочушдарна, доькъуш кхабарна а ял хир ю цунна, тӀаккха эцу дийнахь цо марха кхабарна суннат, тӀаккха и ял а кхочуш хир ю цунна боху. То есть эцу суннат марха кхобуш дийнахь ахь и тӀекхаьбча, и шиъ ял хир ю хьуна боху. ТӀаккха иштта хьал ду. Рамадан баттахь кхобуш долу марханаш суннат марханаш. Уьш ша Рамадан бутт дӀабаьлча кхобуш долу суннат марханаш, то есть Шаввал баттахь кхобуш долу ялх марха. Уьш Ӏелим наха и мархийн бутт буьзина хила беза баха, и ялх марха ахь кхаба. Хьайн тӀекхаба марханаш далахьа, тӀекхаба дезаш. Уьш тӀе а кхаьбна, хьайн мархийн бутт хьала а буьзна, цул тӀаьхьа тӀекхобур ду аьлла Шаввал беттан марханаш. Иштта мегар дуй те аьлла хаттар кхолладелча цхьанна, суна тӀекхаба дезаш марханаш а долуш, фарз марха а долуш, суннат марха кхаба мегар дуй аьлча, الأقرب أنه يجوز أن يصوم النافلة قبل قضاء رمضان إذا لم يضق الوقت قبل رمضان الثاني. Герга дерг иза мегаш хилар ду, суннат марха кхаба, доькъуш долу марханаш хьан ахь кхабале хьалха а. Нагахь санна доькъуш марханна тӀекхаба хьан кхин а шорта хан елахь уьш. Амма тӀехӀоьттина шо уже тӀехӀуттуш важа мархийн бутт болуша, эццехь кхаба бакъо яц хьан суннат марханаш хьалхе, мархийн бутт тӀекхачале хьайя, тӀаьхьа долуш долу фарз марханаш кхаба деза ахь. Амма шорта хан йолуш хьал делахьа, ахь доькъуш марха кхабале хьалха а, суннат марханаш кхаба мегаш ду хьуна. Делахь гӀолехь дерг хӀун дара те аьлча, гӀолехь дерг хьалха фарз марханаш кхаьбна, цул тӀаьхьа суннат марха кхабар ду цо. Фарз дерг хьалха тӀера доккхур ду цо. Амма нагахь санна цхьаволчу стага мархийн бутт цхьа бехказлонца цо и тӀаьхьадеттинехь, цхьа бехказло йолуш, масалан, мархийн баттахьа, Рамадан баттахь марханаш юкъе девлехьа, цомгуш волуш. Иштта, масалан, я цомгуш волуш, я кхин муьлхха а бахьана долуш, важа мархийн бутт тӀекхаччалц шариӀато елла бехказло йолуша, вукху мархийн батте вели-кх хьо и марха тӀе а ца кхобуш. Иштта валахьа, хӀинца хӀара карара мархийн бутт дӀа ма баьллахь, юханехьа тӀекхобур ду ахь хьайн марханаш, тӀекхаьбчахьана ваьллахь. Амма и стага мало еш и дитина хиллехь, мало еш марханаш тӀе ца кхаьбира цо, мархийн бутт, шолгӀа мархийн бутт тӀехӀотталц. Иштта волчу стага марха а тӀекхаба деза цо карара мархийн бутт дӀабаьлча. ТӀаккха каффарат дала а дезачу, хӀора шен юкъах даьлла долчу мархана цхьацца миска стаг вузо а веза цо, хӀора дийнах. Ибн Ӏаббасера, Ибн Ӏумарера, Абу ХӀурайратера хьадеана иза. Нагахь санна стага цхьа бехказло йолуш марха тӀаьхьатеттинера-кх шен. Цхьа бехказло йолуш, кхаба а ца кхобуш. Цул тӀаьхьа вели иза. ШариӀато елла бехказло йолуш тӀаьхьатеттина дара цо иза. Вели и накъост, и шена тӀаьхьа дерг и марханаш. Цунна тӀехь тӀекхабар дац иза, я каффарат дац, хӀунда аьлча цо мало йина дитина дац уьш. Дала шена елла цхьа бехказло хиларна дитина цо уьш. Амма шен тӀекхаба дезаш долу марханаш цо мало еш дитинехь, цхьа а шариӀат бехказло йоцуша, цо и тӀаьхьатеттинехь, цхьаммо цунах кхаба а ца кхаьбахь и марханаша, цунна тӀера цхьаммо кхаба а ца кхаьбира цунна дисина долу марханаш. ТӀаккха хӀун дийр ду? ТӀаккха хӀора денна миска стаг вузор ву-кх цунна юкъах даьлла долчу марханах. Масалан, 15 марха юкъах даьлла хиллехьа, 15 миска стаг вузор ву цо, я и цхьа стаг 15-за вузийна хӀума дийр ду цо. ТӀаккха вуьштамма эцу веллачу стеган уллера стаг, цунна варис, цунна тӀаьхьа ду, тӀаьхьа дац, фарз дац, мустахьаб ду, суннат ду, шен веллачу стагана тӀера марха кхаба, нагахь санна и марханаш ца кхобуш цо цхьа дӀатеттина, бехказло йоцуш иштта дӀатеттина хиллехь. Бехказло хиллехь, вай ма-аллара, цунна я каффарат дала, цунна тӀера я доькъуш кхаба тӀаьхьа дац. Бехказло йоцуш цо иштта дӀатоьттуш хиллехь шен, тӀаьхьа кхобур ду, тӀаьхьа кхобур ду бохуш. Иштта хьал хиллехь ду иза. Цундела иштта стаг велчи, марха тӀаьхьа долуш. Масалан, чуьра да дӀавелехьа, марханаш кхаба дезаш волуш. Нана дӀаелехьа, ваша дӀавелехьа, масалан, муьлхха а цхьаъ дӀавелехьа хьан чуьра. Марха шайн кхабар тӀекхаба дезаш марханаш долуш, ну делахь а, и тӀекхабар тӀаьхьатоьттуш. Иштта уьш дӀабевлчи, суннат ду-кх хьуна царна тӀера и марха кхабар. Суннат ду и марха кхабар. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллан дела: «من مات وعليه صيام صام عنه وليه», аьлла. Цхьа марха тӀехь долуш стаг велчи, цунна валис кхобур ду цунах марха аьлла. Иштта Бухари, Муслим чохь деана, Ибн Ӏаббас элира аьлла, цхьа стаг пайхамарна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «ХӀай Делан элча, тхох цхьаъ, шен нана елла, мархий бутт тӀекхаба безаш болуш елла шен нана. ТӀаккха ша цунна тӀера кхочушдан дезий и марханаш, ша кхаба дезий цунна тӀера и марханаш?» Ткъа пайхамар аьлла-кх цуьнга: «لو كان على أمك دين أكنت قاضية عنها؟» ТӀаккха хьайн нанна тӀехь дӀадала дезаш декхар хилчи, и декхар дӀалур дарий ахь цунна тӀера аьлла. Цу стага элира: «Лур дара дера», аьлла. Пайхамар элира: «فدين الله أحق أن يقضى». ТӀаккха Делан декхарра тӀехь хьакъ ду хьуна дӀадала аьлла. Делан декхарра тӀехь хьакъ ду хьуна и дӀадала аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедожийра цунна и декхар. То есть и марха кхабарра тӀехь хьакъ ду хьуна элира цо. Цундела суннат ду хьуна кхабар. Ваджиб-м дац хьуна, делахь суннат ду. ТӀаккха кхаьбча дика а ду. Хьайн гергара стаг хьалха воккху-кх ахьа шена тӀехь долчу хӀуманах. Баккъалла иза хьашт ву-кх, ахь ша хьалха ваккхаре а, ахь шех марха кхабаре а, хӀунда аьлча юха дуьнен чу веана цо и кхобур дац, кхин цунна аьтто хир бац иза. ТӀаккха мила нагахь санна гергара а воцуша, кхечу стага кхаба мегий цунах аьлчи, кхечу стага кхаба а мега цунах. Муьлхха бусулба стага кхаба мегаш ду иза цунах. ХӀунда аьлча муьлхха бусулба стагана мегаш ду-кх кхечунна тӀера декхар дӀадала. Иштта хьал ду кхузахь а, декхарх тера дина кхин пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела муьлхха бусулба стаге бакъо ю цунна тӀера кхаба иза марха. Нагахь санна цунна тӀера и марха кхаьбна делахь, цунах уже каффарат дала ца деза. Марха уже кхаьбна делахь, каффарат дала ца деза. Нагахь санна цо важа мархий бутт тӀебаллалц кхаьбна а ца хиллехь и марханаш, мало яр бахьана долуш, тӀаккха цу стага цунна тӀера каффарат лур ду. Иштта хьал ду цу марханах доьззаг, тӀекхобуш долу марханашах доьззаг, доцца тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.